yakan, iḍelli nḥewwes-d akked xalti Faṭima At Wuccen deg Icuqar. D tibḥirin igerrzen yufraren. Tameṭṭut taqbaylit, am akken i wen-d-nniɣ, tezga tebded ɣer yidis n wergaz-is, ama d lferḥ, ama d lqerḥ. Tettɛawan-it-id akk s wayen umi tezmer. Amedya-nneɣ n yiḍelli d wass-agi d xalti Faṭima At Wuccen. Tṛeggem-aɣ-d iḍelli ad d-nuɣal ɣer tkuzint-is i wakken ad ɣ-d-tessewjed rfis n Leqbayel n zik-nni. Ṣṣbeḥ-agi truḥ s adrar Iwaquren i wakken ad teẓẓu. Azul fell-am a xalti Faṭima. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, s leɛraḍa-agi-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awer ḍeggeɛ Ṛebbi leɛtab n leɛbad, awer truḥ tmaziɣt. Ncallah. D acu txedmeḍ ṣṣbeḥ-a? D acu txedmeḍ ṣṣbeḥ-agi? Ḥebs lemluk, sariɣ targa, wellah deg imi wwḍeɣ armi d tura, aql-i. Akka, tameṭṭut taqbaylit nniɣ tezga tebges ɣer leqdicat-agi i wakken ad tɛiwen timetti, ad tɛiwen arraw-is d wergaz-is. Tella yid-neɣ daɣen xalti Wnisa At Ḥaman, azul fell-am. Azul fell-am, lɛeslama-nwen. S leɛraḍa-agi i d-aɣ-d-tɛerḍem akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yesḥa Rebbi, ncallah, ad yekkes Rebbi lehlak-agi akk ɣef lɛibad. Ncallah. D acu-t wagi a xalti Wnisa? Wagi d asaru. D asaru, tẓeṭṭeḍ tisfifin. Ẓeṭṭeɣ tisfifin. Yelha. Yella deg uxxam acḥal. Yelha, Allah ibarek. Akka tettwalim ihi tameṭṭut taqbaylit, amek a xalti Wnisa? Taqbaylit txeddem ala ayen lɛali. Akka, tagi d taqbaylit, mi ara d-tiniḍ. Taqbaylit txeddem ala ayen lɛali, txeddem lecɣal lɛali, ad ken-iɛin Rebbi di lecɣal ay txeddmem akka kenni, lɛeslama-nwen. Ziɣ tessneḍ mliḥ ad thedreḍ a xalti Wnisa. Wa ay tessneḍ, wa teqqareḍ azul, azul, lɛeslama-nwen a xalti Wnisa. Xaṭer tenna-k ur ssineɣ ara ad hedreɣ a xalti Wnisa. Teɣzi leɛmer-im a xalti Wnisa. Teɣzi leɛmer-nwen ula d kenni. Ṣaḥit. Ad d-ifk Rebbi ddwa ḥellu yakk i lumma-is, ad neḥlu ɛla ǧida. Ncallah ya Rebbi. Ad yekkes Rebbi wagi, ncallah. Fell-aneɣ. Ncallah. Ila Rebbi ad t-yekkes. Ncallah. Ad nuɣal ar xalti Faṭima. D acu d-teswejdeḍ irkelli? Ad d-naɣ d lerfis-nni zik n Leqbayel, yesɛa leḥcic azegzaw, yesɛa ticcert n lebṣel, ifelfel azeggaɣ. Ticuftin. Ticuftin-agi tizeggaɣin. Leɛwayed wagi, rfis n zik-nni. Xalti Faṭima, ad kem-id-steqsiɣ kan akka, ay adra rfis-agi n weɣrum zik-nni d lḥif, ma ttaggaden akka ad yeqqim weɣrum ad yexṣer, ur ufin ara d acu. Msakit d imensi, d imekli. Ayɣer ur bɣin ara ad zegren aɣrum, ulac lluz? Ur izad ara, ur izad ara, aql-i ḥdaɣ ṭṭɛam, ur tɛerseḍ ad teččeḍ. Mazal ad tessefrureḍ di tebṣelt, yerna tisɛa tawla deg waman. Akken ur tḍeggeɛ ara. Cwiṭ n ṛṛbiɛ-agi, ad d-tawiḍ ddwiber-as, ad d-tawiḍ tasmunt-agi n Leqbayel. D tin ixeddmen. Ad txedmeḍ. Meɛna s yecban ass-agi, xalti Faṭima, ɣas yella lqut yella, nḥemmel aɣrum-agi ar ass-agi. Tura d wagi yesɛan natura n wagi, ur yesɛi ara ddwawi, wagi d amɛic n ṣṣeḥ n zik, d amɛic yerṣan. Tanemmirt a xalti Faṭima. Tura isem-is tagi, d acu-tt tagi deg tseṭṭayt? Tagi isem-is tibijit, Leqbayel. Tibijit, ack-itt, d lbiɛ neɣ? Ah, tagi d lbiɛ. Ani wagi ad mesleɣ nekk, ad uqedduḥ-agi, wagi akken imeslen, ma tagi d tigi n lbiɛ, agi n Leqbayel. D kemm i imeslen winna, xalti Faṭima, sken-it-id kan. Ha, tibijit tamecṭuḥt. I tagi teṣleḥ i usewwi neɣ ur teṣliḥ? Sqeḍ mini pois deg-s, ayen tebɣiḍ, ma wi ma la tcerbeḍ. Imi tmettleḍ akka, ad nuɣal ɣur-m yiwwas, ncallah. Neḥwaǧ-ikent akk tura s temɣarin, s teɣzi leɛmer-nkent, ilaq ad tɛicemt 200 sna. Yeɛqu-d laman ili yakk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa deg wayen txeddmem. Ncallah yeɛqu-d ẓaẓeḍ, ma tfeḍ-k la kemm la arraw-im la argaz-im. Ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ya Rebbi. D acu ara tgeḍ ihi tura, tura xalti Faṭima? Lxeḍra-agi tuɣiḍ akka. Muqel ziɣ ma rekmen deg waman-nni. D acu as-txedmeḍ tura xalti Faṭima? Tura greɣ cwiṭ n lemleḥ, kra ɣuct n lemleḥ, lxaṭer nettagad aṭansyu, ad greɣ cwiṭ. Ur yelhi wara i tezmert. Ur yelhi ara, lemleḥ si lehbala, semses si leḥdaqa. D acu nniḍen as-txedmeḍ? Ad s-rnuɣ lebṣel-agi d cwiṭ ifelfel azeggaɣ, ad s-rnuɣ di zzit. Akken nxeddem zik-nni akkinna. Ahu. Sidi, sidi. Ruḥ tura s-greɣ zzit, ad rwiɣ, ad t-greɣ ar tbijit. Mbeɛd ad s-ternuḍ cwiṭ n waman, neɣ? Acu kan tura akkagi, ad s-d-rriɣ cwiṭ n waman isemmaḍen ihi. Dinna, xaṭi rwi-t deg winna n waman-nni. Rwi-t. Rnu-yas cwiṭ n waman a xalti Faṭima. Akken ad icuf. Akka i txeddmemt zik, neɣ ṣṣu? Ah, si. Ah, nxeddem. Akka i txeddmemt a xalti Wnisa? Akka. Ah. Ula Ula di tmeɣriwin akka i txeddmemt, nekk ttwaliɣ tura. Aman yeḥmen ad yali ifelfel. Ayen ad nawi sani ɣer cwiṭ d aḍmin zik. Yeɛni wagi kan nxeddem. Aḍmin azegzaw yal zzin nxeddem-it. Aḍmin n temẓin. N temẓin. D acu-t uḍmin n temẓin? Aḍmin-agi n wuwren, txedmeḍ akkagi. Ah, xedment-as i. Acu as-ternuḍ ihi tura? Ad rnuɣ lebṣel-agi. Akked ticcert. Tiskert neɣ ticcert. Iḥemmel lebṣel, yak? Iḥemmel arfis, iḥemmel arfis. Lmakla-s akk ḥemmlent lebṣel. Arfis iḥemmel lebṣel mliḥ. I winna d acu-t as-ternuḍ? Wagi, leḥcic azegzaw. Lefqul neɣ acu-t? Lefqul, tibidest, lebṣel uquji. Akka i txeddmem zik neɣ xaṭi? Akka, akka, ma tebɣiḍ ad neg akka. D tamerkantit. Ansi ten-id-tekkseḍ seg tebḥirt? Si tebḥirt n uḥerrac. As-ten-id-ternuḍ tura? As-ten-id-ternuḍ? Ad yekk cwiṭ wagi, ad nernu wagi. Ur yewɛir ara xalti Wnisa, yeshel, lɛali, rfis yeshel maḍi. Lɛali, ya. Xalti Faṭima, tura cukkeɣ ad as-ternuḍ lxeḍra-nni. Ad rnuɣ lxeḍra-agi nekk si tebḥirt. Lxeḍra tazegzawt. Lefqul d tbidest, yak. Ah, iẓad lkabiṭun-id ḥerrac. Wigad-agi, nniɣ-as lviṭamin. Imɣaren d temɣarin zik ala wagi ččan. Imir-nni sɛant tazmert, yak? Ah. Afujil. Afujil. Akked tassemt-nni attan tegreḍ. Afujil, lebṭul, tibidest, ticcert, merra atan yella dagi, sɛant ticelbuɛin-agi tizeggaɣin. Tassemt, ur tent-gezzem ara, ah, tassemt. Atan yebda yettraḥ-d, ah. Ncallah iɛeqqu bnin, iɛeqqu mɛic n zik. Ad s-d-ternuḍ ticuftin-nni neɣ tifelflin-nni? Kan akka tigi ticuftin ula gar, ma ččan warrac ad iwɛirent. Ur sen-tekkseḍ ara aqerniɛ-nni, ulac ad iwɛirent. Ah. Twalam ṣṣifa i d-yefka acekkit. Yerna cukkeɣ, xalti Faṭima yettibnin akteṛ di tbijit-agi, i tqeyyel. Tibijit n Leqbayel, ɛni d lemɛic zik, d acu wagi yettɛeṭṭil? Yettɛeṭṭil tiwwit, ma d lbenna yettibnin. I tura s-terreḍ tadimt, xalti Faṭima, yak, akken ad yerr? Akken ad yebsel ɣer-s. Imir mi yewwa, ad s-tegreḍ. Ah, ma yewwa, imir ad nger aɣrum-agi. Aɣrum-nni. Ah, akken i d-steqsiɣ kan daɣen, aɣrum-agi, llan wigad yesfurrayen, ma yella d aqdim. Ala, mačči d aquran, d ajdid. D ajdid, wagi n yiḍelli. Mi ma yili uɣrum-nni yeqdem. Win ad tessirdeḍ, ad tessfurreḍ, ad tegreḍ imar. Mbeɛd ad tegreḍ ɣer daxel, ma d wagi d ajdid. Ma d ajdid ad tegreḍ srid. Ah, wagi fiḥel, ad yeɛteb ɣer-s kan. Atan tebda tettnefnif tkuzint n xalti Faṭima s rriḥa-agi lɛali. D acu yecban tiɣimit am tagi akked temɣarin-agi n lbaraka. Qqimet-d yid-neɣ mi ara teqqel lmerqa-agi, ad s-nger aɣrum-agi, ad twalim amek ara yeǧǧuǧǧeg. Cckel yettraḥ-d a xalti Wnisa neɣ ala? Ay, yewwa-d, atan yettraḥ-d am acekkit. Muqel ziɣ, xalti Faṭima ma yewwa neɣ ala? Ay, ẓriɣ muqel ma yewwa lebṣel, ad t-nger. Twalaḍ amek yesɛa ṣṣifa xalti Wnisa? Yewwa, ad t-nger. Ad s-tegreḍ tura, ad s-greɣ. Yelha. D acu, ger kan s lqis, xalti Faṭima. Ad greɣ ayen ara yawi akka. Mecṭuḥet cwiṭ tbijit-agi. Aḥbes lehwa-ya mdint, rwi-t ziɣ. Ah, neɣ d, Dayen, dayen a xalti Faṭima. Anef-as tura, win ara txedmeḍ daɣen di tbijit-nni nniḍen. Atan yefka-d rriḥa mliḥ a xalti Faṭima. Atan yewwa, ad nuɣal ukessar gar tebḥirt ad nečč. Wali ziɣen ama yewwa. Tizizut yewwa. Atan ihi rfis n xalti Faṭima yewjed. Ad teddum yid-neɣ ɣer Tizegzut, ɣer tebḥirt n xalti Faṭima. Ah, ad nečč din, ad nečč din. Acu yecban tiɣimit am tagi ɣer lqaɛa d umendil neɣ iḥembel, ifelfel n Leqbayel, rfis-agi n Leqbayel daɣen n zik, timɣarin n lbaraka yettibnin lqut akk yid-sent. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim rfis-agi. Yewwa-d ihi rfis-nneɣ, nerza-d ɣer Tizegzut i wakken ad t-neččet akked temɣarin-agi lbaraka i d-yellan yid-neɣ. Ad twalim yid-neɣ rfis-agi. Atan yefka-d udem d ṣṣifa lɛali, rfis n Leqbayel n zik-nni, s ifassen n xalti Faṭima At Wuccen, s teɣzi leɛmer-is. Trufeq-aɣ-d daɣen, neɣ twens-aɣ-d xalti Wnisa At Ḥaman, ula nettat s teɣzi n tudert-is neɣ n leɛmer-is. Atan rsen daɣen wuččiyen n Leqbayel n zik-nni, zzit uzemmur, iɣuraf zzit, zzit, fket-aɣ ciṭuḥ n zzit, d acu yecban zzit uzemmur akked weɣrum n Leqbayel yeḥman. D ajdid, a xalti Faṭima? D ajdid, d ajdid. Aseksu-agi xedmen medden ar lɛali. Ad txedmeḍ aḍemmi, ad ternuḍ ḥder aɣrum, ad t-nefk deg ubrid. Mi deg ur teǧǧiḍ s adrar-nneɣ. Nekk ɣur-i ihi ulac wi yifen aɣrum akked zzit, ma yeḥma. Yella daɣen ifelfel. Yewwa di tbijit. Yettibnin deg tagi akteṛ, yak? Yettibnin xir lmeqla. Yewwa dagi, atan uzemmur, atna din iɣman neɣ iḥbuben. Akka tettwalim d tudert n Leqbayel n zik, nerra-tt-id. Wagi d azemmur-nni n twesfeḍ akken iḍelli. Hata. D winna. D winna. Walit-d ihi yid-neɣ mi ara nesmir rfis-agi. Atan ihi akka tettwalim, nesmar-d rfis-nni neɣ nessureg-it-id, imi tudert n Leqbayel tcudd daymen ɣer zzit n uzemmur, d acu t-yecban, d ddwa, d ḥellu. S tezmert-nneɣ ihi rfis-agi, uqbel ad nemfaraq d tekfa tedwilt-nneɣ n wass-agi, ad s-fkeɣ awal i xalti Faṭima ma yella tebɣa ad tesɛeddi sslam neɣ i walbeɛḍ. Acu ad d-tiniḍ di taggara, xalti Faṭima? Tura kan d-iniɣ asal ɣef wigad yettilin ɛlaǧi. Ama d lǧar-iw, ama d ayla-w, ama acu yemla t-id-bedreɣ. Ɛlaǧi, ad sellmeɣ fell-asen. Muqel ar wigad i kem-id-yettwalin, a xalti Faṭima. Ad sellmeɣ fell-asen kra sɛiɣ. Ama d arraw-iw, ama d arraw n warraw-iw, ama d imawlan-iw, ama d aẓar-iw, ɛlaǧi. Tugadeḍ ad tettuḍ albeɛḍ deg-sen, ihi ɛlaǧi. Ɛlaǧi, ur d-qqareɣ ara yiwen yiwen. Aṭas, Allah ibarek, ig Ṛebbi llan akk. Ncallah, ma ulac tameddit-agi akk ur m-d-inin ayɣer. Ncallah, ad ɣ-yefk Ṛebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Ncallah. D ayagi. Ncallah, xalti Wnisa, newweḍ-d ar taggara. D acu ara d-tiniḍ, neɣ umi ara tceggɛeḍ sslam? Ad fkeɣ sslam i baba d warraw-iw, i lǧiran-iw, akk aẓar menẓar-iw, sellmeɣ fell-asen akken lɛali. D aya. Tanemmirt. Nadiya, fkiɣ sslam i Nadiya-agi, ar Fransa. Salwa xaṭi? Salwa. Ɛica. Ɛlaǧi, akka d yiwen ad d-yini. Tettuɣ ara. Ad galen deg daɣen. Sslam lɛali d aya. Acu d yiwen ad t-id-nini? Acu d yiwen ad t-id-nini? Aṭas i D winna. Tanemmirt-nkent a timɣarin n lbaraka, s teɣzi n tudert-nkent, teḥwaǧ-ikent teqbaylit. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Mala kemmini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa deg wayen txeddmeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awer tuɣaleḍ ɣer deffir, ncallah, Ṛebbi mechur, wawal-im wala wawal akk, uẓar nẓar-k, ɛlaǧi. D acu yecban ddeɛwat am tigi? Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzremt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.